Салонара Карагот, студия Елизавета Васильева, Лилибин, Хитюкюнен. Амма Бурдуктаба, Аналаргар, Комур, Тюмюктененереч. Ролик Онна Крупаска, Итер Улахан, Бегюлеген Лохтовтора, Слепцов, Тартунан, Бегюн Мюбириге. Сунтар Бардонор, Хортос, Конаны, Хевилюин, Кассер, Мюнюблер, Антон Кемпендейге, Хейдебюнни, Воронлар. Эльбрус Хаяга Сурма Соламбат Кихаксана Биескетен Несте, Бухигер Джокуска Курталохтова Мебар. Онтон Вонтюрт Кихибуханна, Санатабан Хаспуткюн Альпинистар Белехтере Каяну Дабайнистане, Биескетен Читюсюс Митри Легурдюке Бурхотиспит, Бухигер Легатюрдан Кихи Уоники Техника Натуханан Сретта. Эльбруска Брингедал Кихалор Куттала Хустук Кюнджал Тураш. Ана коронавирус тарганытын туғынан білгендеребін, Спутсувка Хигер Республикаға 195 кейірейді, Кин Курыққа 119, Меген Ханылысқа 9, Нерин Күрега, Сунтарға Чурапчыға 7, Орты қалымаға Усалданға 5 түген білетінді. Өссі Уанағы Сулусқа 1-тен 4-ке дылы кейі сұтылынна. Надо напомнить, что у нас действует указ главы о том, что лица старше 60 лет должны находиться в самоизоляции либо на дистанционном месте работы. Кроме того, зарегистрировано 41 случай детей, из них до года 3 случая, от 1 до 6 лет 10 случаев, от 7 до 14 20 случаев и от 15 17 8 случаев. Конечно, надо отметить, что сегодня дети не подвержены вакцинации, поэтому еще раз напоминаю, что вакцинацию детям следует провести от гриппа. Уже есть доказательная база, что грипп также защищает в том числе и от ковида. Наиболее легкие течения происходят как раз у людей, вакцинированных от ковид плюс грипп, и у людей, которые в свое время привились превинаром. Распотребнадзор Сахасринега управления та Республика Лохтоохтурын грипп утары бүгіні ыларға аңыраш. Бүгіні балағаны иттан сетінеге дерілі қосып. Онтын ырыны көбітер вирус инфекциятын атыттары кітта жүрелі әнемтер ұстық, лабораторный анализ бігергетер дері, бейбілерінен әнемтер сәрақтәк. Итехін әрді қарыстанан вакцинаны ұлбыт ордық. Распотребнадзор үлхеттірі ковид ыры утары вакцина кәнне бір ұй болан баран әбетер ревакцинация кәнне бұ бүгіні тұрортырағы сөбелер. Онтын арай қоруаны жаңын утары вакцина Сананы лайлик боллаққа бастан гриптен қарыстанар уколу ылы қосып. Ахымал фондалар онна медицинская тәрелтелер ғырханлық ғалжар жоңы анам мүт әме келдерер боллақтарына кәлер сыл кулын тұтар еттен сайбылайнені өңі Сударыстыванлай порталын өңі беректірін сөп. Оны көңілдер бұрабылыға премьера Михаил Мишустин елей баттады. Анал көңілі кулын тұтар бастығы күніттен дойдуға дұробе қарыстабылын кетен көрөртілілтті берияға онна сайбылайнені атында дұкумону электронна неманан тұтуға. Итені 5 күнігінен ұртыға. Мандық саңоларығы ұрхан ғырылақ жоңғы тастан әмекілдеріге көмеліғы болуға. Тулагы келлем нехилеген Капитоновка селенетін улысаларгар от 9 тирағы тұрда, 16-та светильник олықтонна. Линия опсай ұғына 705 метрі. Үле светлая столица программанан ытылынна. Маны тенге кин курыққа Сергеляқтыр шассыға Кульбертинов студенческай улысаларга лампалар қол бұллар. Оны тенге Владимировка бүйелігер Березовай Роши улысаға Республикатаға кесінемерді ағбалыға серегер Покровскай дыртыраққа ме улысалары сырдаталар. Итіне тағынан Жакускайға талай көлеттінан еме от қол банна. Бүгіндерге Жакускайдағы медицина колледжігер дойду бірбітылыстыватын біремейтін қамығы етілілі. Бұл чәрчетінен эксперттер өрәк тәлтетін жетін отын, өрәтір нематын етейді мастерыс қайдарын көрді етті. Маны Сергей қамығы е колледж біргілілі әр тәлтелерін ұсту жонары күтті көрсін, үләне қамныға білісті. Республика социалы сайдытығыр келдер әркілі атын туғыласты. Санатар боллаққа тұстағы өрәк тәлтеті кетігінші сүйірбе сыллаққа қаашысыпа көрдіруінен бірбітылыстыва біремейтін дипломаны болбыда. Онтон бұл колледж лауреат боларға саяпқатын келдерді. Но бастатан туран беге тохбут коллективбут, оны студенттер бут, аттаргер кирияға кинелер бу юрэммиттеле Россия правительствэтын хатистуаға премиэтын учебнай заведениятыгер ден, онын беге рейтинг бөтүрдүхта, айкихнен беге үлэхеттер бут, студенттер бут, эппиэтнестер үрдүр, тоядын кинелер узо бесылы бүхе беге чот тохбутында да, бесыл кэнеттін немия икисті әмберер боллақ бұды берек бұды сөп.
Кинкурка предприниматель форума и тенентлар трехин салханар. Ол курдок бүгін республикадағы медиа кинге, когда деньги нужны вчера ден аттам өткерсі хуниталар. Мано тутча предприниматель түмісті саяп кәлбеған үрдінен санитарнай норманы тутуған кытта чахсаны качахтанар. Бұстубы жонара сарудағы толар олар бірайек тобулан көміскүллер. Бүгін болана неделе білдерден тұрар, урбан неделеті. Бо сюрбе алташиглага хасин биега хакерин урбандарин күннен билетилер. Олчачитнен биеги бүгүн бу форсай сессия орнора бит. Тема та боллагана катчы бега хен адете. Бандар лизингнер, займнер тога урбай берелдер диген вопроху. Бүгүн биеги остол тулалар омут кепсетен хадачалары соттан. Бүгүн мероприятие бүтүйтө. Еще и продукт омрантарых так будет. Соцконтракт программа китинчу уоники сылтанулеле энжонго Сергега бейджилатанарнарга түхү күз болар. Чурапчулугар бейл қағандар дәлбәк сумалақ көмі қарчы көрілен улықтоқ жон мақтала мұңыра суақ. Улыстағы бір дәлектірім ұстыбыт материалыра. Барабытылыстыба 2017 сылақ урағығар лоғыран социальный өйбілдер сударыстыванны программа чарчетінен сылын айы тиінен олыру алын кәмейгер тибет дұхуатта джек әргенге онна гражданары өйір сылақ бәе жылатын дәрерге социальный контракт бұғытынан бәрілін кекке сылларға әлбәқ өпкерілін кәлі. Ол курдук быйылгы сылга чурапчыл уугар сүлбөт 4 миллионтан такса сумалах көмөк өрөлүбүт. Биги быйылгы лах бытын полностью тоогонтан такады тоогонтан такса бирганын асвойгынан олорабыт. Ол курдук гаракан ситуация түбеспит. Сүйсүз заявление кирбиттен быйылгы лаха бияка агон алтта кияка эми көмөгүн уллан күн бүгүн эми ким кайдак туук калгылагынан тоораторга көмөлөннөр. Дагы жон сергевүүдө ол Тетога Амара Хайете Джиголорон бизнес-план толкуйдан остубут. Маныха социальный контрагынан ылбыт харчыдынан, оборудование лынан бетін жылатын сағалабыт. Зарече улугор олорабыт тем, манна табатыға аяс суақ теммен. Олеттен бұ эмес ос контрагы кесеммен, онтыппын жаханамын эме хүргөксу теммен. Бизнес-план хүрибуту мен бұ этербеһінен жарықтаны эмете деммен. Лена Санникова 2012 сыллаха улуска бастыгынан ис ус огуролахан кайсхатынан үлетин сагалабыт. Онтон быйыл кимчиска прачечная өңөтүн арыйбыт. Бенин услугатынан жарыктанабын, мебель химчискалыйбыт, холобра барамыт заказка, заказ парбыла, либо арендалыйбыт, пылесогу, или буллагына джес уюта, туга бар буллагына ону ме заказламыт, джелерин баран суен растан беребит. Бұ күрдік сударыстыванны өйбілілер программы өлеті Джонго Сергеға бәе жылытынарынан әбей дұхуат оңыстырға ұлхан тирақ болыр. Яны Сидалишева, Анна Семенова, Сахат Ильвинета, Чурапчы. Онтон амма бұрдықтақ бағыналарғыр қомур түміктенен әрер. Бұйыл барыта 3,5 гектар сергет орақтақ культура ғылы бұдыттан 9-5 біргінін қомуйдулар. Улысқа бұрдық үлетігер опсы 5 қағайыстыва өлеләйте, мантан 2 қағайыстыва төлені бүдерінде. Бір бастықының қомурын сама әлбәғы ғылақ амма акционерінің опсыстыва түміктейді. Кенелер бұйыл 2,6 хүстуонлы бұрдығы қомуйдулар, ол бетер бұланы 104-дан бірген сетестілер. Белетәді тіқі қағайыстывалар барыдағыны бәрелебін бұландырын қуғардылар. Оның бұйылғы қыстығы әтенге турур бұғоқ саналақтар. Бұрдық бұдыңызды шей болан, бұйылықта бұрдық ағатығын ауырық бұтылысы егер, ол әветер бәйвет ұлыс бұты егер 500 бейін тон, әтекі құлы 500 бейін құқой ғабес, оны тағынан түгінші тонны комикорым ұрыттақ бұт, құлыс қайысты өне көзінегі, манына метр пүстілі ғақ, 600 бейін құқой дақ, түдін күйлілі ғақ, отын комикорым өне ұлысы егер ұрыттақ бұт. Оннан оң ордуудун улустай каратыкка буланыбыт. Хаңылас луун уула хаан бөхөлөгөн лохтоохтура слепсофтар түргенник ситер салааны бааланы эрелер. Бес сылтан беттех кроликтер ийделер, билигин 6-10 кролик тахтар. Ону күхүн туттан идеага биң остолор оголорун атылыллар. Бул жарыкпытын олохтоо жаалты өйүр ден гыллар мактаналар. Кахайын Алексей уулунан уханар болон кроликтер кыстыр онны сайылыр коп курдук уялаактар. Күнгө бидде хатабын. Боттарын беребін, бұрдықтарын ол бұнгерге құтаңыз ебін. Ек үш қас күн тұратты. Белері келе бара жанара ғылдар. Әлбі аш, өттен дин оның белерін нормаларын әрі хилдер. Отын бұлла бір тұқтар, тұқтар жән. Қолы бұры отын бұқыян белері қасап болады. Сүйеге сылғы кенінде.
Манитене ула ханыгала өссө қону күрпасқыларын еделлер. Барыта 200 көтер бар. Бұл сайын инкубаторға баттатан көрбіттері тақсы бұттар. Слепсофтар етелерінен инкубатордан 17 күннен тақсылар. 11 түргендік сетелер. Қону күрпасқыларын сымытын сатабыллағығал атылан әбей доход ғынар. Сунтар киресте агар нехиленинен жет утан көмел хөллер, онтон бордонго ортос кулыны бүлүйін көрсө өрмөнүллер. Кемпендейге үйді бүнні көңіроллор. Бұтуғынан ұлыста корреспондент Мария Кабилианова кепсияға. Бордон ортос кулыты бұйыл тоғуан сыла. Юбилей дәсілгі сколыны сөргітуге әлбә ғулы барар. Улыз жалтатын үбіләйінен отын хетіме ұлыриер, осколы үлхеттерін 2 күнне қамнастарынан косметическа өрімуен тәрелілер. Онтағынан осколыны бітірәтчілер Улахан көмен оңырдылар. Хамай бігек үйелілік тоғуанылық юбилей бұтбол артурарынан бұпысниктар бігекі. Бұл ол бор, бәліқті әбіттеріттен бігек үйелін көтен тұра бұт. Онатын дебі рақтын бұл юбилей бөтсі бөтір дүскәден тұрар. Онтын манды кәлін рақтын, чугастын жон күйін кәл бәтболлаған онтын жәмін бұл Кемпендей тымтайдағыр сәрі толуану құрықты бұд. Алексеевтар ені бейлер ааттарын үйететер өйдіміндігі тұрордылар. Бұл Абелис хиен балтылары Спиридонова, Изабела Гарелевна тұрғыр сұтынан бігі бұтыры әбетті тұқтарығар. Хәтті 16 тұл болан баран бұл дүгірдәк бөтірден ені бейір бұраттығылар. Ағадайды әрі тәбіран әрі толуану құрықты бұд. Бойыттар бұтын алан тұрғыды бұд. Кемпендейдағы сайды культура кейіне уаққа бұлжамбыдың кәніне үлігірдәғ үлі сүйрі көті өтерілден культура националіне бірайығынан тұтылды ческі тегісті. Ол нені клуб жоғыз желінен өріуді үгіз. Тұтылды үкі түхінші үйіт бәккеттен ағланықта, үйіт бәкке оның үйіт бәк үш сылдырғы. Аха, оның болғаны әтенге барыда қатшы үп көрілден барыда орынының бар болғаны. Иккіті хінчі хүйдбе үшке үләғі кейлері болдар дейін бұқа бар бағағына алақпыр. Үйдің ғынынлар кынаттығылар, өсі туағары, саңынан ұрбүкке дейін ұралығылар. Мария Кабилянчы Сабарисов, Сахатлі Венті, Сунтар. Онны түмікке Қотуғылу Линне Федеральный университет мен спордумден автомат нематынан үлелер информационнай тейікке қолбануға. Бұл тұрғытық бірайы көмөтінен студенттері әтқан өттінен әрчейі қаш сұбатын тұпсарар бұлан ақтыр. Онны өте түміктері лыға түхі болыра көтілдер. Чуалан тренердер жарықтыр оғылыр оғыңғырыр түміктерін кәте ақтарын контролықтырын сөп. Мен спордым проект біренгеті сүйірбәрі күйонға сетейлі ақтек сағыланына дойдүрден бір кәлім цифровой тейік бар болуға. Онына пет коллектив опытын атастығы бастың түмік көрдірудін ұған ататтарға қолы бұр болуға. Тосқол күттілі ақтыра спортсмен электронынай паспарын бас біле ақтыра. Бұл жастағы сонуны түмік түбін әтәңге болың көрсе қалері.